Bonjour à tous, ici Lyon dans le Rhône. Nous nous trouvons au musée des moulages de l'Université Lyon 2. Nous sommes 5 lectrices, étudiantes du portail Humanité de l'Université Lumière Lyon 2. La lecture prend place dans le cadre de la réouverture du musée des moulages et de l'exposition Sidération. Nous allons lire les épisodes suivants des Métamorphoses d'Ovide. Niobé, Méduse, Écho et Narcisse, Hyacinthe, Actéon et la mort d'Adonis. Notre lecture se fera en français ainsi qu'en latin et français pour 2 épisodes. Niobé. Toute la Lydie frémit. Par les places de Phrygie, la rumeur court et occupe dans les conversations le monde entier. Avant ses noces, Niobé connaissait Arachné. Elle vivait comme elle en Maéonie, sur le Sipyle. La peine qu'a reçue Arachné, fille de son peuple, ne lui enseigne pas à céder aux dieux du ciel, ni à user de paroles modestes. Bien des choses lui donnent cet orgueil. Mais ni l'art de son mari, ni sa famille, ni la puissance de son grand royaume, qui pourtant la flatte, ne la flatte comme ses enfants. La plus heureuse des mères. C'est ce qu'on aurait dit de Niobé si elle ne l'avait cru elle-même. La fille de Tirésias, celle qui sait le futur, Manteau, allait de rue en rue, poussée par le mouvement divin. Elle annonçait « Fille de l'Isménos, venez nombreuses, donnez à l'Athone et aux 2 petits de l'Athone vos prières pieuses et de l'encens. Tressez de laurier votre chevelure, par ma bouche l'Athone leur donne. On obéit. Toutes les femmes de Thèbes ornent leur front de feuilles, comme elle a dit. Elles donnent aux flammes sacrées de l'encens et des paroles de prière. Et voici qu'elle vient, Niobé, avec la foule de ses compagnes, ses vêtements superbes de Phrygie, de l'or tissé. Autant que la colère le permet, belle, bougeant, avec sa tête magnifique, les cheveux lâchés sur ses épaules. Elle s'arrête. Elle pose, haute, autour d'elle, ses yeux fiers. « Quelle folie, dit-elle! Préférez les dieux dont on vous parle aux dieux que vous voyez? Pourquoi célébrer l'Athone aux autels? Moi, ma divinité n'a pas besoin d'encens. Tantale est mon père, lui seul a pu toucher les tables des dieux. La sœur des Pléiades est ma mère. Le très grand Atlas est mon grand-père, qui porte sur son dos l'axe du ciel. Et Jupiter est mon grand-père, et c'est ma gloire, il est aussi mon beau-père. Les peuples de Phrygie me craignent. Le palais de Cadmus est sous mon règne. Nous dirigeons les murs, bâtis grâce à la lyre de mon mari, avec leurs habitants. Où que je tourne, les yeux dans la maison, je vois d'immenses richesses. Ajoutez à ça mon visage, digne d'une déesse. Ajoutez à ça 7 filles, autant de garçons, bientôt des gendres et des belles filles. Cherchez, j'ai peut-être une raison d'être fière. Osez me préférer une fille de je ne sais qui, d'un titan, Céos, une Latone à qui la terre si grande jadis a refusé une place pour accoucher. Ni au ciel, ni sur terre, ni dans les eaux on ne l'a reçue, votre déesse, l'exilée du monde. À la fin, pitié pour la vagabonde. Tu vas étrangère en toute terre, comme moi dans les eaux, dit Délos, qui lui donne un lieu mouvant. Elle devient mère de 2 enfants, la 7e part de mon ventre. Je suis heureuse. Qui dit le contraire? Je serai heureuse. Qui en doute? J'ai tout, je suis tranquille, trop grande pour que l'histoire me nuise. Qu'on m'enlève beaucoup, il me restera beaucoup plus. Mes bonheurs dépassent mes peurs. Imaginez qu'on retire quelque chose au peuple de mes enfants. Pillée, je ne serai quand même pas réduite à 2. Ça, c'est la foule de l'Athone. Qu'est-ce qui la sépare de rien? Vite, laissez vos sacrifices, ôtez ce laurier de vos cheveux. Les femmes ôtent, laissent le sacrifice. Ce qu'elles peuvent faire, c'est vénérer en un petit murmure la déesse. La déesse est révoltée. Sur la cime du Ceinte, elle parle comme ça à ses 2 enfants. Donc, moi, votre mère, exaltée de votre naissance, je ne le cède à aucune déesse, sauf à Junon. Mais est-ce que je suis déesse? Je doute. On m'éloigne des autels où je suis depuis des siècles. Ô mes enfants, venez à mon secours. Ce n'est pas ma seule douleur. À ce redoutable affront, la fille de Tantale ajoute l'injure. Elle vous met derrière ses propres enfants. Elle ose, et moi, que ça lui retombe dessus, elle me dit sans enfants. Elle montre une langue digne de celle de son père.
Latone allait ajouter des prières à son récit. « Tais-toi, dit Phébus, une longue plainte retarde la peine. » Phébé dit pareil. Vifs, ils glissent par les airs, arrivent à la citadelle de Cadmus, cachée sous les nuages. Il y avait une plaine claire, large, ouverte près des remparts, piétinée sans cesse par les chevaux. Une foule de roues et de durs sabots avaient molli les terres au-dessous. Quelques-uns des 7 enfants d'Amphion montaient de bons chevaux, pressaient leur dos rougi du suc pourpre de Tyr, les dirigeaient de rênes lourdes d'or. Parmi eux, Isménus, premier que sa mère autrefois dans son flanc a porté. Alors qu'il guidait en cercle sûr la course d'une bête au galop, qu'il forçait sa bouche écumante, « À moi !» s'écrie-t-il. En pleine poitrine, il reçoit une flèche fichée. D'une main mourante, il lâche les freins, et, sur le flanc côté droit, doucement s'écroule. Tout près, qui a entendu dans le vide le bruit du carquois, voici Sipylus. Il lâche les freins, comme un marin devinant la pluie aux nuages. Il fuit, en tous sens déploie ses voiles, que pas un souffle léger ne lui échappe. Il lâche les freins, et il n'évite pas le trait qui le suit. La flèche, en tremblant bien dans le cou, s'accroche. Le fer nu traverse la gorge. Sipylus, tête la première, sur les jambes au galop et sur la crinière, roule, tache la terre de son sang chaud. Le malheureux Phédimus et l'héritier du nom, Tantale, ont fini leur travail habituel et passent à la gymnastique des jeunes gens dans la palestre brillante. Ils se portent des coups en étreinte serrée, poitrine contre poitrine. Lancés d'un arc tendu, unis comme ils sont, la flèche les perce l'un et l'autre. Ils pleurent ensemble, sous la douleur ensemble abandonnent leurs membres au sol. Ensemble gisent, se tournent vers la dernière lumière, soufflent ensemble leur vie. Alphénor les voit, frappe et déchire sa poitrine. Il vole, veut soulager les corps gelés de ses baisers. Il tombe en plein devoir d'amour. Le dieu de Délos le brise, au profond du cœur, d'un fer porteur de mort. Il l'arrache. Voici une partie du poumon extraite à la pointe de l'épée. Avec sa vie, son sang coule dans les airs. Ce n'est pas une simple blessure qui touche Damasichthon aux cheveux longs. Le cou est à cet endroit où la cuisse commence et s'articule, souple aux mollets musclés. Tandis que d'une main, celui-ci tente de retirer le trait qui le tue, une autre flèche lui passe par la gorge, jusqu'aux plumes. Le sang la chasse. Craché dans les hauteurs, il brille, saute au loin dans l'air vrillé. Le dernier, Ilioné, en priant, levait ses bras inutiles. « Dieu, vous tous ensemble, disait-il, ignorant qu'il ne faut pas les supplier tous, épargnez-moi. » L'archer est ému, ne peut rappeler le trait, le tue. Mais d'une plus petite blessure, la flèche n'a pas frappé profond le cœur. La rumeur, le chagrin du peuple, les larmes de la famille informent la mère de cette ruine si soudaine. Elle s'étonne que les dieux aient pu, s'indigne qu'ils aient osé, qu'ils possèdent tant de droits. Le père, Amphion, faire pousser dans la poitrine, met fin en mourant à la lumière et au chagrin. Oh, comme cette Niobé est autre que cette Niobé qui chassait autrefois le peuple des hôtels de Latone et se promenait tête haute en pleine ville, jalousée des siens. Maintenant, elle fait pitié, même à son ennemi. Sur les corps glacés, elle se couche et, sans ordre, distribue les derniers baisers à tous ses enfants. Puis elle lève ses bras livides au ciel. « Nourris-toi, cruelle, de ma douleur, Latone. Nourris-toi, dit-elle. Rassasie ton cœur de ma tristesse. Rassasie ton cœur de bête, dit-elle encore. De cette mort, je suis morte. Bondis, gagnante, triomphe, ennemie. Pourquoi, gagnante? Je suis malheureuse, mais j'ai plus que toi qui es heureuse. Après toutes ces morts, je gagne encore. » Elle dit, et une corde d'un arc tendu résonne, qui effraie tout le monde sauf Niobé. L'audace dans le malheur. Se tenaient dans leurs habits noirs, devant les lits des frères, les sœurs aux cheveux libres. Parmi elles, l'une retire le trait accroché à son ventre. Mourante, elle tombe sur son frère allongé. Une autre, qui essaie de consoler sa pauvre mère, soudain se tait, pliée en deux par la blessure. Ne ferme la bouche que quand la vie s'en va.
Celle-ci qui veut fuir s'écroule, celle-là meurt sur sa sœur. Celle-ci se cache, celle-là, tu peux la voir frissonner. 6 sont donnés à la mort, 6 reçoivent diverses blessures. Il en reste une. De tout son corps, la mère, de toute sa robe la recouvre. Laisse-moi une, la petite. De toutes, je te demande la petite. Elle crie, la seule. Elle demande. Et tandis qu'elle demande, la petite meurt. Elle a tout perdu. S'assied au milieu de ses fils, de ses filles, de son homme sans vie, se durcit de malheur. L'air ne bouge pas ses cheveux. Le visage ne reçoit plus le sang. Les yeux sont immobiles dans les joues tristes. Rien n'est vivant sur l'image. À l'intérieur, la langue est gelée sous son palais dur, et dans les veines, ça cesse de bouger. La tête, elle ne peut la pencher, les bras les remuer, le pied le faire aller, et dans son ventre aussi c'est de la pierre. Pourtant, elle pleure, entourée d'un tourbillon de vent violent, on la porte en son pays. Fixée au sommet d'une montagne, elle devient liquide. Aujourd'hui encore, le marbre coule de larmes.